Una gud ivnin, una gud mɔnin, una gud aftanun. Tide na di 10th of February 2024. The 10th of February 2024. Mi pipul dɛn na Salon, dis na the Voice of the Patriotic Citizen. Wi kam bak tide fɔ kam tɔk smɔl bɔt wetin de go ɔn na wi kɔntri, especially to di wan dɛn we wi sɛn fɔ mek dɛn go riprizɛnt wi pan dis tripartite committee ya. Wi kam fɔ rimaynd una ɛn fɔ rifrɛsh una bren ɛn fɔ tɛl una fɔ se the future of Sierra Leone at this point in time, i de na una an. Wi kam fɔ tɛl una se the lives of Sierra Leonean, the 8 million lives of Sierra Leonean dɛn we dɛn de insay Salon, i de na una an. The future of lɛ Salon kɔntinyu fɔ ɛgzist, i de na una an. The future of Salon in non-existent, i de na una an. If una mek kialɛs, if una go kɔmpromayz, if una go mek negligent, te una disapɔynt Sierra Leoneans dɛn, una disapɔynt the nation of Salon by allowing dis dɔg we go hijack, dis hijacker we dɔn go hijack wi neshɔn. Bay ɛni mistek una alaw te Maada Bio sɔksid pan dis, da tɛm de una fɔ no se Sierra Leone dɔn finish. I go bɛtɛ lɛ wi wayp am out of the world map. If una mek kialɛs, bikɔs blakman na blakman, Salonman na Salonman. Until now, tin dɛn de go fayn. Bɔt duya, wi de fɔdɔm na una fut dɛn. Wi de beg una. Lɛ una no se dis na di toughest decision ever we una gɛt fɔ mek fɔ sev Sierra Leone as a nation. Dis na di most critical, bikɔs wi ɔl no wetin gɛt fɔ kɔmɔt pan dis investigation. Ɛn dis na investigation na a kɔntri we gɛt military, a kɔntri we gɛt kɔnstityushɔn, we dɛn de rɛspɛkt kɔnstityushɔn, a kɔntri we pipul dɛn we de as ed, dɛn gɛt dignity, dɛn gɛt prayd, dɛn gɛt shem. Dis tripartite committee nɔ fɔ dɔn ɛva ɛgzist, bikɔs dis na waste of resources, dis na irresponsible behaviour, irresponsible sɔntin. Na jɔs a ples we dɛn go kriet fɔ west di taxpayers dɛn mɔni fɔ natin. Bɔt we wi nɔ gɛt military, wi nɔ gɛt natin. So Maada Bio jɔs de all over the place, de misbiev. Nɔbɔdi nɔ de we de ol am accountable. Na in mek wi gɛt dis. Ɛni kɔntri we gɛt lɔ, we gɛt kɔnstityushɔn, we gɛt sojaman, dis tripartite committee nɔ fɔ dɔn ɛva tek ples, bikɔs di tin i klia. Dɛn mek ilɛkshɔn, Maada Bio win. I fɔ an ova pawa. That is all. Dan i nɔ gɛt bɔku tɔk, i nɔ gɛt tɔk prayz, i nɔ gɛt chaj ɛn tɔk prayz ɔ negotiation, i nɔ gɛt natin. Ilɛkshɔn, we dɛn mek ilɛkshɔn, if yu win, yu tek di pawa. If yu lɔs, yu kɔmɔt out of the way. That is all we know. But here is a country we wi si sɔmbɔdi we bin tɛl wi se if dɛn want fɔ pul am, the people of Salon bin put am tru balɔt bɔks. I se dɛn fɔ pul am bak tru balɔt bɔks. The people of Salon dɛn go June 24, dɛn go speak in a loud voice with capital letters, se Pa go. I stil go, i hijack. Ivin we di pipul dɛn dɔn tɔk to am tru di balɔt bɔks fɔ se go, i stil go, i se i nɔ de go. I go ol di pawa. Ɛnd ɔp fɔ kam west Salon pipul taxpayer mɔni ɛn America taxpayers mɔni fɔ kam mek dialogue. Wetin de pan dialogue? Wetin concerning dialogue pan ilɛkshɔn? Dɛn mek ilɛkshɔn, i lɔs. An ova pawa. Na dat wi no. Na dat wi no. I nɔ gɛt blak, i nɔ gɛt wayt, i nɔ gɛt blu, i nɔ gɛt rɛd. Yu lɔs ilɛkshɔn, go away. 2018, dɛn se yu win. Di wan dɛn we yu kɔntɛst wit, dɛn go away. Dɛn gi yu, dɛn kɔmɔt. Yu naw, yu lɔs. Yu se nɔ, yu nɔ de go. pas dɛn kam opin anɔda lɔsis ɔfis fɔ Salon pipul dɛn mɔni, bikɔs Maada Bio nɔ gɛt wan sympathy for the sufferness of Sierra Leonean. All about this guy, all about Maada Bio na fɔ insɛf. Ɛnitin we Maada Bio tink ɔ i de du, na fɔ insɛf. Ɛnitin kɔnsanin improvement fɔ Sierra Leone pipul dɛn layf ɔ fɔ wi kɔntri, nɔ kɔl Maada Bio de. Nɔto in biznɛs, nɔto dat i de de fɔ, nɔto dat i wetin sɛf. Ɔl dɛn rɔbish tɔk dɛn we i de go ɛn tɔk se in go bi prɛsidɛnt fɔ lɛ i kam protɛkt in pipul dɛm, dat in Mɛnde pipul dɛm. Ɔl dan de na incitement words dɛm. Bɔt wi we ɔndastand Maada Bio, wi ɔndastand wetin i min. Ɔl dan de naw, i de tray fɔ sikyɔ in layf. I de tray fɔ protɛkt in layf in the future. Fɔ se if ɛnitin gɛt fɔ apin, i go yuz dan de fɔ tɛl di Mɛnde pipul dɛn se, na una a bin kam fɔ kam protɛkt we dis tin apin. Naw luk, dɛn de go afta mi. Una nɔ sidɔm. Na in na dat in wɔd de min fɔ se in kam rul fɔ kam protɛkt in pipul dɛm. Lɛk se we i nɔ bin bi prɛsidɛnt, dɛn bin de kil Mɛnde dɛm. Lɛk se we i nɔ bin bi prɛsidɛnt, dɛn bin de trɛtin Mɛnde dɛm. Lɛk se dɛn bin de maltrit Mɛnde dɛm insay Salon, we wi ɔl no se the highest killer, president killer in the history of the whole planet, na Maada Bio. The highest, the most dangerous mɔtalman na di wɔl in dis wi tɛm, na Maada Bio. Dan de di ol wɔl no, ɛvribɔdi no. I de go tɔk se, we yu si in kam bi prɛsidɛnt, na fɔ protɛkt in pipul dɛm. Dat di Mɛnde dɛm. I de tray fɔ sikyɔ insɛf fɔ tumara we dɛn gɛt fɔ atak am. I go se, yu no se we a bin de as prɛsidɛnt, a bin de protɛkt una, ɛn na fɔ una mek a kam. Lɛk se we i nɔ bin ɛva bi prɛsidɛnt, dɛn bin de kil Mɛnde dɛm lɛk aw i de kil Northwest dɛm. We bi se di highest killer, di highest disease, killer disease tide we wi gɛt na Salon, na in na Maada Bio. Yɛs, na di highest killer na da kɔntri de. So wi kam bak tide fɔ kam tɛl una ɛn apil to una, lɛ una tink about this present situation na wi beloved nation. Tink about di sitizin dɛm na da kɔntri de. Sierra Leone na fɔ ɔl Sierra Leoneans. Bɔt wi ɔl de si tide wetin de apin. Tide na tu, tri mɔtalman dɛm de deliberately de wikɛd a whole nation. Kil pipul dɛm frɔm ɔda pat ɔf di kɔntri. Kɔmit ɔl kayn atrocity. Damej wi neshɔn. So wi de fɔdɔm na una fut dɛm. Una we go riprizɛnt wi na di tripartite committee. Una tink about una fellow citizen dɛm we dɛn dɔn kil unlawfully. Una tink about una fellow citizen dɛm we dɛn dɔn jel unlawfully. Una tink about Evangelist Samson. Una tink about ɔda pipul dɛm we Maada Bio dɔn kil. Te to di letɛst wan dɛm. Te di wan dɛm we dɛn go jel. Pipul dɛm we lɛf Europe, dɛn go si dɛn famili, dɛn go, dɛn jel dɛm. Dɛn se dɛn go pan coup. Sɔmbɔdi we go pan coup, dɛn nɔ mit am wit ivin polis yunifɔm, dɛn nɔ mit am wit am. Bled sɛf, dɛn nɔ mit am na in an. Dɛn ɔl we dɛn kil, dɛn go mit dɛm na dɛn various houses dɛm, dɛn mit dɛm, dɛn ledɔm, dɛn de slip, dɛn go, dɛn kapchɔ dɛm ɔl. Sɔm man dɛn mɔda in cold blood, sɔm man dɛn de pan pɔnish in layf. So una gɛt fɔ tink about ɔl dɛn pipul dɛm de, ɛn una fɔ sho wi se una lɔv da kɔntri de, una gɛt integrity. Bikɔs dis wan we dɛn de du so, dɛn jɔs de du am nɔmɔ na fɔ camouflage. Wi no na wetin gɛt fɔ kɔmɔt. Wi no wetin gɛt fɔ bi the outcome of this investigation. Bɔt lɛ wi sidɔm ɛn wet. So plis, una we go riprizɛnt wi, una wok genuinely, una wok in the interest of una kɔntri. Kɔntri na wan na in wi gɛt. Wi ɔl we de tide outside of Salon, una we de de, na wan gren Salon na in wi gɛt. Dɛn kɔntri, ɛniaw yu te na ya, wan de, wan de yu de op fɔ lɛ yu, we yu ritaya, yu go ste na yu kɔntri, yu de ɛnjɔy di dɔti we de de. Yɛs. Bikɔs da dɔti sɛf, wi kin mis am. Dɛn flay dɛm, dɛn mɔskito dɛm, wi kin mis dɛm. Yɛs, we yu ledɔm de slip fɔs, yu kam mek pan wɔn. I dɔn te we wi nɔ de gɛt dɛn tin dɛn de na ya. So wi kin mis dɛm. Wi kin wan go na wi kɔntri, go si de, go waka na Dovecot, go na Government Wharf, go waka waka.